éternellement. Amen. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, un seul Dieu, Amen. Que sa bénédiction repose sur nous maintenant et pour toujours. Amen. Aujourd'hui, le 5e dimanche de Touba. Et d'habitude, quand il y a un 5e dimanche, parmi les dimanches d'un mois, on appelle ce dimanche le dimanche de la bénédiction. On est tous là aujourd'hui pour chercher la bénédiction. On est tous fidèles à Dieu pour chercher cette bénédiction dont on a besoin et que chacun de nous a besoin. On est soif de bénédiction. On travaille, mais on dit, mais Seigneur, si tu bénis, ça sera d'autant davantage. On a besoin de toi. On étudie, mais on a besoin de sa bénédiction pour bénir le travail qu'on est en train de faire ou les révisions qu'on est en train de faire. On est en train de préparer un projet, mais sans sa bénédiction, on sait qu'on ne va pas arriver jusqu'au bout. On est tous fidèles au Seigneur pour chercher sa bénédiction. Mais pourquoi on le fait? Parce que, comme on a entendu aujourd'hui, on a vu deux personnages, soit Philippe ou André, qui sont venus vers le Seigneur. D'abord, le Seigneur a posé la question à Philippe, mais comment on fait avec cette grande foule qui est là et qui a faim? Et Philippe, il a dit, les pains qu'on aura pour 200 deniers ne suffiraient pas pour que chacun en reçût un peu. Donc, il a fait un calcul, il a dit, mais pour 200 deniers, même si on dit un chiffre, 200 francs, ça ne pourra pas suffire pour donner et rassasier toute cette foule. Et André, il a dit, mais il y a un jeune garçon qui est là, qui a 5 pains d'orge et 2 poissons, mais qu'est-ce que cela pour tous ces gens-là? Il y a un sentiment de peur, d'angoisse qui commence à les traverser. Et on a tous parfois ce sentiment de peur ou d'angoisse qui peut nous travailler. On peut avoir peur de la solitude, on peut avoir peur d'avoir faim, du besoin, on peut avoir peur du futur, de perdre notre travail, on peut avoir peur de la mort parfois, on peut avoir peur aussi des autres, qu'est-ce qu'ils voient, comment ils me voient, comment ils pensent que je suis, mon comportement, qu'est-ce qu'ils vont penser de moi, comment ils vont me juger, comment ils vont penser que je suis. Beaucoup des éléments de peur peuvent nous traverser. Parfois même, on pense et on a peur de suivre Dieu. On dit, mais si je suis Dieu, qu'est-ce que les gens vont penser de moi? Peut-être je serai obligé d'abandonner un péché que j'aime ou une habitude dont j'aime faire, ou je serai obligé de changer. Donc même parfois pour suivre Dieu, on a peur. Mais c'est quoi cette peur et pourquoi on traverse ces sentiments-là et comment peut-on nous protéger de ces sentiments de peur? Saint Jean nous apprend dans son premier épître que la peur n'est pas dans l'amour, mais l'amour parfait bannit la peur. Donc parfois, on a peur parce qu'on ne sait pas aimer. On a peur d'aimer, ou on ne sait pas aimer, on ne sait pas comment aimer les autres. Et on a besoin d'examiner notre cœur pour savoir si c'est un cœur qui sait aimer ou si c'est un cœur qui demande et qui a soif et qui a peur de ne pas avoir. Ce n'est pas la même chose. Si je cherche juste d'acquérir et avoir quelque chose, j'ai peur de la perdre, de ne pas l'avoir. Mais si j'ai un cœur qui sait aimer, qui sait penser de ce point de vue, il va voir les choses autrement. Si j'aime Dieu de tout mon cœur et si j'aime les autres à travers l'amour de Dieu, il n'y aura pas de place de la peur en moi. Deuxième élément, c'est la foi. Parfois, notre foi est en examen. Parfois, je dis, mais il y a des sentiments de doute qui me traversent et c'est peut-être à cause de ces sentiments de doute que j'ai peur. Saint Matthieu, dans l'évangile de Saint Matthieu, on lit
que Jésus, il a dit à ses disciples, Jésus étendit la main et dit « Homme de peu de foi, pourquoi as-tu douté ?» Quand il a vu Saint Pierre qui marchait sur l'eau, il a réussi de marcher sur l'eau au début. Mais au bout d'un certain moment, quand il a regardé autour de lui, il est tombé dans l'eau parce qu'il a eu peur. Et sa foi était mise à l'examen. C'est à ce moment-là qu'il n'a pas réussi d'aller jusqu'au bout. Et le Seigneur lui a dit, « Homme de peu de foi, pourquoi as-tu douté ?» Donc le doute, il est aussi un élément de peur. Quand tu doutes, la peur te traverse. La fille de Jairus, quand le Seigneur l'a vue, il lui a dit une seule phrase, « Ne crains pas, crois seulement, et elle sera guérie. » Ne crains pas, n'aie pas peur. Crois seulement et elle sera guérie. On a besoin de réexaminer ces deux éléments. L'amour dans mon cœur, est-ce que c'est un objectif principal? Est-ce que je veux avoir un cœur qui aime, pas uniquement un cœur qui possède? Et ma foi, comment je vis ma foi? On en parle de vaccins, on parle de l'épidémie, on parle plein de choses qui nous envoient des messages de peur, parfois de panique. On craint, mais comment ça va se passer demain? Pour moi, pour ma famille, pour mes enfants, pour mon entourage, mon travail. Il y a un problème, le chômage. Comment ça va se passer? Est-ce que je vais réussir d'aller jusqu'au bout? Est-ce qu'on va tenir? Est-ce que plein de questions. Avec toutes ces questions, sans réponse du monde, dont j'ai l'habitude de recevoir des réponses, la peur me traverse. Mais dans les mains du Seigneur, quand la peur frappe à ta porte, réponds par la foi. Si tu as l'habitude tous les matins de revoir tout ce que le Seigneur t'a donné dans ta vie, et tu comptes sur une seule main, 5 éléments, il y a peut-être beaucoup plus. Et tu dis, Seigneur, merci pour ça, et ceci, et cela. Et tu le remercies pour tout ce qu'il t'a donné, tout ce qu'il t'a offert dans ta vie. Et sur l'autre main, tu t'en souviens de 5 péchés, 5 mauvaises choses que tu as faites, et comment il était miséricordieux envers toi. Et tu dis, Seigneur, merci parce que tu m'as pardonné tout cela. Si tu arrives à lever tes deux mains avec ces deux pensées, une pensée de remerciement et une pensée de repentir, tu vas voir ta journée autrement parce que tu vas voir le Seigneur présent devant toi tous les matins et te dit « Ne crains rien, je suis avec toi ». Il y a un autre type de peur qu'on peut appeler la crainte de Dieu. Marisha, il nous apprend que Dieu a permis certaines épreuves dans la vie avec grande sagesse, pour ton bien, afin que tu toques à sa porte avec véhémence et qu'il enracine dans ton cœur sa présence. S'il y a des épreuves qui nous traversent, il n'y a qu'un seul objectif, que la crainte de Dieu soit enracinée en toi, que tu toques à sa porte avec véhémence, que tu apprends cette dimension de véhémence dans ta prière. Voyons comment maintenant on arrive à s'organiser pour voir, je viens à l'église tel jour à telle heure et je donne une priorité à ma prière, je donne une priorité à ma venue à l'église. Avant, la porte de l'église est ouverte, n'importe quand, il y a la messe, il n'y a pas de problème si je ne viens pas ce dimanche prochain. Mais le Seigneur a freiné cette habitude pour la remplacer par une autre, pour te dire, ma présence dans ta vie est importante. Si tu me donnes une place correcte, je te donne ce confort dont tu as besoin. Saint Antoine aussi nous dit, Dieu, par son amour pour l'homme, lui a permis certaines épreuves, afin qu'il ne tombe pas dans l'orgueil, mais qu'il poursuit son chemin ardemment par les sentiments de la lourdeur. Mais le Saint-Esprit l'accompagne pour avoir l'expérience de la foi.
l'expérience de la foi. Par cette expérience, quand tu l'as, la peur n'a plus de place dans ton cœur. Réexamine ton cœur et vois si tu l'aimes vraiment. Est-ce que tu cherches à aimer ou tu cherches à acquérir? Est-ce que la foi est bien installée dans ton cœur? Les disciples, parce qu'ils ont eu peur le dernier jour, quand ils étaient avec lui dans le jardin de Gethsémani, ils se sont endormis parce qu'ils ont eu peur. Parfois, on s'enfuit dans le sommeil. J'ai un examen demain, meilleure solution, je dors, et le matin, c'est fini. Mais s'il n'avait pas peur, il allait rester avec lui toute la nuit à prier. Quand tu n'as pas peur, tu arrives à travailler. Tu arrives à sentir ce que tu veux faire et tu vas jusqu'au bout. C'est une grande différence entre la peur et la crainte. Cherche d'avoir la crainte de Dieu dans ton cœur plutôt que la peur. Parce que la peur te pousse à t'enfuir et non pas d'aller jusqu'au bout. النهارده الحد الخامس من شهر طوبة والكنيسة عودتنا ان في الحدود في الأحاد يعني في الشهور القبطية لما بيبقى في حد خامس بنسميه حد البركة وبنقرا إنجيل إشباع الجموع. حابب النهارده أتأمل معاكم في أهمية البركة لأن كلنا بنيجي الكنيسة بندور على البركة. كتير بيبقى عندنا شغل، عندنا دراسة، عندنا حاجات في حياتنا ونقول يا رب بارك في أعمال إيدينا. من غير البركة دي مش هنقدر نوصل. والبركة دي حلت في المكان ده علشان توصل رسالة مهمة، رسالة طمأنينة. التلاميذ شفنا فيلبس وشفنا أندراوس أخو بطرس في ردودهم على المسيح لما المسيح سأل فيلبس عشان يمتحنه، يعني قال له نعمل ازاي في الموقف اللي احنا فيه ده؟ قال له طب احنا لو بعتنا اشترينا أكل مش هيكفي، هندفع كام وهنجيب قد ايه؟ 5000 واحد. واندراوس قال له يعني في واحد معاه 5 ترغفة وسمكتين بس هيكفوا بايه دول؟ وابتدت مشاعر الخوف من الموقف ومن هيبة الموقف اللي قدامهم ممكن تتسلل لقلوبهم. واحنا كمان مواقف كتير في حياتنا بتشعرنا بالخوف. ممكن تخاف من الوحدة، ممكن تخاف من الجوع او تخاف من الاحتياج، يعني ممكن تخاف من بكرة هيحصل فيه ايه، ممكن تخاف انك تفقد عملك، او ممكن حتى تخاف من الموت. طول الناس اللي بتتنيح حوالينا يا ترى ايه الاخبار، وانا ممكن مشاعر خوف هي اللي تبقى جوه في قلبي. ممكن اخاف من الناس اللي حواليا، من ارائهم فيا، من حكمهم عليا، ويبقى كل تركيزي فلان هيقول عليا ايه لو عملت كذا، وفلان هيفكر ازاي لو انا قلت ايه، وهيحكموا عليا بايه، ومواقف الناس، وابقى بتحرك من خلال عينين الناس. ممكن كمان تخاف انك تمشي في طريق ربنا، تقول انا لو مشيت زي ما الانجيل بيقول مش هينفع، ناس تريق عليا. انا لو مشيت وراه ممكن اضطر اضحي بحاجات خطايا انا بحبها او عادات سيئة انا متعود عليها. لا لا لا، انا مش هينفع. انا لو مشيت وراه ممكن اتغير وانا مش عايز اتغير. انا كده في الزون دو كونفور بتاعتي، انا مش عايز اتغير، انا كده كويس، انا مرتاح، بصحى الصبح ده النظام بتاعي، بعمل كذا، بشرب القهوة، بتفرج على كذا، بعمل كذا، بقلب في التليفون، بقلب في كذا، انا مرتاح كده. لو عملت اللي بتقولوه ده انا مش عايز اتغير، انا خايف اتغير. ممكن يكون المشكلة ان انا خايف اتغير. طيب ايه مشكلة الخوف دي، وليه احيانا الواحد بيخاف من التغيير او بيخاف انه يبقى فيه في حياته مشاهد معينة كده بتخليه يحس بالرعب؟ احيانا يبقى المشكلة عندك في المحبة، يعني قلبك عايز يقتني حاجات، انا عايز اخد دي، عايز اشتغل الحاجة الفلانية، هشتري الحاجة الفلانية، عايز احوش المبلغ الفلاني، عليا كذا، عايز اشتري ده، وفي ذهنك مشغول بالاقتناء.
اكتر ما هو مشغول بالحب. انت مش حتى بتحب الحاجه اللي عايز تشتريها دي، او بتحب الشخص اللي هتهدي له الحاجه دي، لا، انا مشغول بالحرف او بالشكل او بالمظهر الخارجي في التعامل او في العلاقه اللي بيني وبين اللي معايا، او هدي ايه وهشتري ايه وهعمل ايه، وهو ده اللي شاغل حيز تفكيري. يعني حتى ممكن لما تدي هديه لواحد مش عشان انت بتحبه، ده انت علشان تعمل شكل اجتماعي معين، يبقى مشاعر الحب بعيده عن قلبك. فلاحظ ان، وزي ما يوحنا علمنا في رسالته الاولى، ان الخوف مش في المحبه، والمحبه الكامله بتطرد الخوف. لو انت بتحب ربنا من كل قلبك، لو عارف تعيش بمحبه مع اللي حواليك، عمر ما مشاعر الخوف تقدر تتسلل اليك. وتاني نقطة هي الإيمان. كتير تقول، أحيانا بتجيلي أفكار كده تشكيكية، بشك إيه ده، هو ربنا موجود؟ هو هيحصل كذا؟ هو فعلا معانا؟ هو بيهتم بينا؟ طب والمجتمع بيقول إيه؟ طب والناس حوالينا؟ ويبتدي الرغي بتاع العالم في ودانك يأثر عليك بشكل سلبي. وأول ما قلبك كده الإيمان اللي جواه يتهز شوية، تيجي موجة تجربة، تيجي موجة مشاكل. بنعيش في الأجواء بتاعة الكورونا، بنعيش في أجواء بيقول لك فاكسين مش فاكسين، هنعمل إيه؟ تيجي أجواء زي كده ترعبك، تقول إيه ده، أنا هتصرف إزاي؟ هعمل إيه؟ إيه القرار اللي هاخده؟ ده صح؟ ده غلط؟ هعمل إيه؟ مش عارف. لكن إيمانك يقول لك زي ما بولس علمنا، إن عشنا فللرب نعيش، وإن متنا فللرب نموت، إن عشنا وإن متنا فللرب نحن. أنا كده كده مع ربنا، هنا هشوفه وهناك هشوفه، مش هتفرق. أنا ماشي بوزن الأمور، بعقل المواضيع، في سلام جوايا. لما جواك يبقى في سلام، تعرف تختار وتعرف تقرر صح. لكن لما جواك كده في اضطراب، ده حتى في الأعمال في الإصحاح الأول، في رسالة يعقوب في الإصحاح الأول نقرأ: من تعوزه حكمة فليطلب من الله الذي يعطي الجميع بسخاء ولا يعير فسيعطي له، لكن ليطلب غير مرتاب. يعني وانت بتطلب من ربنا حكمة، ما ينفعش تطلبها وانت خايف. لو طلبت الحكمة من ربنا وانت خايف مش هتيجي، لأن المرتاب يشبه موج البحر، شوية فوق وشوية تحت، ملوش كده ايه اتزان. والمسيح لما قوم ابنة ييروس قال له ايه؟ آمن فقط، تخافش، آمن بس. ولما بطرس مشي على المية قدامه ولقاه وقع في البحر، قال له يا قليل الإيمان، خفت ليه؟ ما انت ماشي على المية، إيمانك يمشيك على المية. في أصعب من كده؟ في مشاكل يقول لك ده أنا فت في النار، طب إيه اللي حصل؟ ربنا كان معايا، ما جراش حاجة، ربنا كان ساندني، ربنا كان ماسك إيدي، فعديت، مشيت. في ظروف في الشغل، مشاكل، الدنيا مش عارفين هتمشي ولا هتقف، المجتمع حوالينا في أشغال واقفة، في الدراسة طب هتشتغل إزاي، طب العيال اللي بتتخرج دي هتشتغل إزاي، في ناس كتير قاعدة في البيوت، مش هتمشي، هتعدي، أنا معاه. هو معدى امبارح وعدى أول امبارح، نسينا لما جينا كان حصلت إزاي، ونسيت المشاكل اللي عشت مريت بيها في حياتك لغاية ما توصل للنهاردة. عارف لو كل يوم وانت بتصلي تمسك في ايد كده وتعد 5 حاجات تشكرهم عليه عملها في حياتك، حاجات فعلا انت عارفها بس عدو الخير عايزك تنساها، فانت لو عديتها على ايدك كده قلت بشكرك يا رب عشان كذا وكذا وكذا وكذا، حاجات عظيمة عملتها معايا، ترفع ايدك التانية وتقول له يا رب انا فاكر خطيتي دي ودي ودي ودي، وخطيتي امامي في كل حين، وانت غفرت لي كل ده بايديك اللي مرفوعة، واحدة بتشكر والتانية بتقدم توبة، ربنا يكون يقول لك أنا موجود، تبقى شايفه، تبقى ماسك، تقول أنا خارج وأنا عارف إن أنا ماسك إيديك، إيديا الاتنين دول ماسكين فيك. لكن لو خارج وأنت كده فاتح صدرك للدنيا، حتى ما فكرتش تصلي الصبح وتقول يا رب خليك معايا النهاردة، افتح صدرك وروح، هتعمل إيه؟ في بركة ناقصة، في حاجة وقعت منك، في سلاح كان معاك أنت سبته في البيت ونزلت، او دورت تحل مشكلتك من غيرهم، ربنا مديك ادوات، استعملها، خساره هتيجي فيهم ايه ده انا كان عندي تيجي تعمل اكله ولا تعمل حاجه، ايه ده من عندي الخلاط، ليه بعمل بايدي؟ خساره. طب ما انت ما استعملتوش ليه؟ مش مركز.
مش باصص في الدولاب بتاعك كويس. بص في دولاب حياتك وشوف ربنا مديلك ايه. يجي الخوف يخش من الباب، قابله بالايمان، قول له ربنا معايا، انا متاكد انه معايا. ماري اسحاق يقول لك ربنا بيسمح احيانا بالتجارب في حياتك عشان تتعلم اللجاجه. يقول لك ده ناقصه شويه لجاجه، بيصلي كده من فوق الوش لكن ما عندوش لجاجه في الصلاه. فيقول لك تلاقي تجربه عدت عليك تعلمك اللجاجه، تعرف تصلي بلجاجه فعلا، يبقى قلبك كده سخن وانت بتصلي، مش بتصلي من فوق الوش لان في حاجه وجعاك من جوه. لو ما فيش الحاجه دي هتصلي من فوق الوش كده، ما الدنيا ماشيه مفيش حاجه. ادعيني في وقت الضيق انقذك فتمجدني، معادله محفوظه. والانبا انطونيوس يقول ربنا بمحبته للانسان بيسمح له احيانا بالتجارب. يعني ما تفكرش ان التجربه دي ان ربنا ايه ده ربنا ما بيحبنيش، لا، ده بمحبته ليك بيسمح لك احيانا بالتجارب عشان يحميك من الغرور. ما انا اصل انا ناجح. شوف المجتمع والعالم كله في التجربه دي اتهز. ايه ده احنا كان عندنا العلم كله. مين اللي كان يجي هنا ويقول ما فيش مكان في مستشفى، في سرير في مستشفى؟ ازاي ده احنا حاسبينها بالورقه والقلم، عارفين كم واحد بيخش في المستشفى في كم يوم، في كم دقيقه، في كم ساعه. الدنيا اتهزت، كبرياء العالم اتهز. شوف تجربه ربنا يبعتها لك زي ما ماري اسحاق والقديس انبا انطونيوس يقول لك يا اما عايز يعلمك لجاجه يا اما عايز يحميك من كبرياء. ربنا يدينا احبائي ان احنا فعلا نفحص قلوبنا، نراجع فيها المحبه، نراجع فيها قوه الايمان، يعلمنا اللجاجه في الصلاه ويعلمنا ازاي نعيش باتضاع. له كل مجد وكرامه من الان والى الابد، امين.